Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, tibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang, nagabijamita tuminggu estomihi, tanggal 10 Februari tahun 2023, ima na marujahan di 2 Petrus sada ayat 10 rodi ayat 20 sada. Songonoma hatana disi laus tapai hutihut ma. Aidada hui hutton hami akka turi-turian na pinikir ni nabisuk. Dina hupabotoho kami tuhamu hagugu o dohot haroro ni tuhatta Jesus Kristus. Tung diida matanami do hatongamon nai. Ay di jalo do hamuliau doho hasangapo siya debata ama. Di namasa tu ibana sian hasangapon natongami suaraon. Odo anakku haholongan ni rohaku, nalomodo rohaku di ibana. Ima suara na hubigi hami, ro sian banuagi jangi, uju rap hami dohot ibana di dolo nabadiai. Jadi lam hot matong hata panuri rangoni di hami, jalatama marsitiopan tusi mahamu. Songon na tupalito na marsinodang di inganan na hulum. Pai matarida si ulu balang arii. Jala bisar si buan hati urod di bagasan rohamuna. Omma parjulu boto hamu. Dang dapot hatorangan ni nasa panuri rangon na tarsurat. Anggosian rohani jolma. Aidang dung sia tahi ni jolma haroroan ni panuri rangon. Alai tinogihon ni toddi perbediado. Ubahin namar suara akka jolma disuruh debata. Ido yang gosaha ni turpuki. Damang denang na hinaholongan ni debata. Songo kau na jongjong di tano hatu buana. Namar tarupol langit mardingdik ko na lugo di sadok musim na masa. Hau na hot marsitiupad di ujahan na do na bui jongjong mangulu jala magudang. Alay molo sosongoni tagamod do marupak kawi diulus alugu doho nasa musim na margati sorin di masana. Dungi taingo ma adong musedo hau na tugu urat na marsihoho di tano hatubuan na. Alay tong do marupak di sialanya hadoi boy do tano hatubuan na inasutugu masama erosi jala longsor. Adong musedo na gabe melos hawi di siala naso dinggado tano hatubuan na mangalehong ngulu tu hawi. Tudos tu sima na pinasaha ni jami taon. Na marujahan tu surat ni Apostel Petrus tuaka naung porsea di Jesus Kristus. Asalam tutuguna ha porseaon ni huriai. Jalamanotong mangulu molo tung pero ragam niya lugu na masa di portibion. Dohot akka pangatusyon na. Asaw nang marupa manang melus ha porseaon ni. Ido na didok ni topik ni minggu taon. Marsitiupan tu Jesus Raja na mulia. Hamuna na hinaholongan hurian ni Tuhan Jesus Kristus. Hobar tu minggu od na diguari estomihi. Astuan na sayho magabi partano batoa diaw. Tung maseriko si tutu partano batoan nagabi hajongjongan ni sadabagas. Asahot jala tugu hajongjongan na. Song nido haporsiaw ni. Tung maseriko do partano batoan na. Asahot jala tugu di saluhut na namasa doho di pangatusyon na maragam. Huria na hinaholongan. Di hamajuod doho di keterbukaan ni teknologi komunikasi sinuaingon. Ragam do barita doho pangatusyon na boy idaota di media sosial. Sitong manang naso sitong baritai, boy do ujiota. Lumubi ma barita taringo tuha porseaon, manang partodion di pangatusyon na maragami. Sia dia do boto otta na sitong manang naso sitong baritai. Molo swadong partano batuan na tugu inganan hajongjongan ni haporseota. Songoni magobaran na masa di huria na parjului. Rodo aka pangatusyon na siyan turi-turian ni gnostisisme.
Nama baritahon songon barita na songon halinu manang bayang-bayang. Hira halidu doha porsiaoni didok. Laos digobar homma songon halinu muse hanguluan na saling-liling na. Dang takas ujahan ni pangatusioni. Dido Apostel Petrus ma songo turi-turian na siya bisuk ni jolma. Dang marujahat tu hasitongan dohot namasa binahen ni bisuk na siya debatai. Hobar tu sima na pinasahat ni Apostel Petrus di surat naon. Dia do ujahan na sitong situtu. Di pasahat ma na dohot do ibana na gabisa si mata di Jesus Kristus. Na dipasangap di dolok na bedia manang di dolok Tabor. Si malolong na marnida Jesus na dipasangap jala si parion na manangihon hata ni debata nama dok. Odo anakku haholongan ni rohaku. Nalomodo rohaku di ibana. Jesus Kristus do Tuhan Raja na marmuliai. Ido na pinasahat ni debata anak haholongan na. Jala tu ibana ma dipasahat hamuliau ni. Damang dainang. Surat ni Apostel Petruson. Doho do mangalusi na sa sukus-sukun niya kasi pangajari halipeon. Di sukun-sukuni didok. Sia dia do boto otta ia haroro ni Tuhan Yesus Kristus nagabirajai hasitongan. Sahat tunuaing sukus-sukun na sarupa do hoti say jok-jok do di sukun di media sosial. Sahat tuna di diskusihot di piga-piga channel YouTube. Didok sia dia do ujahan ni halak Kristen nama dok Yesus Kristus do Tuhan. Sia ni boto otta ma. Nasosian haporseao di Jesus Kristus do tutu suku-sukuri. Alai narosian pangatusion ni hajol maun na humurang doi. Hajol maun na soolo marsiajar. Manang na soolo porsea do itu na tarsurat di Bibeli. Di siala takas do tarsurat di Bibeli. Taringot tu hade bataon ni Tuhan Yesus Kristus. Ido ubahen di do Apostel Petrus di surat naon. Dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tarsurat. Anggosian rohani jolma. Damang dainang hurian ni debata. Molo tapay hutihut di media sosial sinuaing. Molo adong nama posting ayat na adong di Bibeli. Isarana dibuat masya Johannes 10 ayat onom. Ahudo dalani dohok hasitongan. Dohot hanguluan. Dang adong nasahat tua mai, ia somar hiti sianau. Olo do komentar na hola 10. Jalanaong jagoma adong like na 50. HP molo dibahem majudul na. Dakata ni debata Bibeli. Bawolo do pitor 100 komentar na. Jala 1000 musi akka like dohot dislike na. Siani boto otama ulo moaddo jolma mangarang-rangi na sala dohot na humurang. Sian na mangarang-rangi hasitongan dohot patupahon na dinggan. Alay moloro matu hita pad dohani. Dakata ni debata Bibeli. Aha dua lusta? Songon sahala ianakon ni pertiga-tiga na majaga tiga-tiga ni natorasna. Huhut do iba na majaha buku. Roma sahala panuhor. Disukum mada danaki. Bukwa hado na jinahami. Nama jaha hatani debatado wau. Nin nama alusna. Roma panuhori di dokma. Ise do madok tuho hatani debatado na tarsurat di Bibeli. Dak kata ni debata Bibeli. Nin nama muse. Sanga do maul dia lusi dak danaki. Alai huhuk maibana mangaluluya lusna. Dungi disukutun ibana mamuse. Ise na pabuahut tuhamu na adong mataniari di langitan. Pitor dia lusi panuhori mamuse. Ise na pabotohon nimmu. Dang perlu adong na pabotohon ni. Mataniari isa diri do na pabotohon. Disodangi doau. Jalalas situtuhu hilala. Roma danaki di dokma. Songonima ditiki hujaha Bibeli. Di pabua di batado tuau taringo tuhatana. Hupakilala hodolas ni roha. Laos disodangi dongolukku sian hahulumun. Dang taralusan ni panuhori behata ni dak danaki. Pitor lau nama ibana. Damang dainang.
Ragam pangatusion na laho pasahato dirina asa gabi si piliton. Dia masih pilitot ta na laho si tiopot ta. Mangihuton turpukon didok matuhita. Asa marsitio patu Yesus Raja na mulia. Tuhan Yesus do hasitongan jala partano batuan na tugu dia kana porsea. Di ibana do huaso di saluhut na nasana adong. Hobar tuhata ni Tuhan Yesus ditiki hana naik na tubanua gijang. Imana tarsurat di Matius 20 ayat 10 didokdo tuak kasisianna. Nunga sahat tuau hunasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Siani lam tutakas na boto otak. Tuhan Yesus Kristus do na mangarajai jalan amar huaso di saluhutna. Sian mulana do Tuhan Yesus Kristus jaladang marhaujungan. Jadi manang dia penamasa di bagasang ngulutta. Marsitio patu Yesus Raja na marmuleima ganup nasa gulmit ni ngulutta. Damang dainang. Nuaeng marporang dope hita mangadopi hoax manang akabarita gabus. Torop do jolma nagabi korban hoax. Nagabi lipe pangatusyon na jalagabi humurang pangalahona. Di sialani i, songot tanggung jawab ni na porsea, jalan amar sitio pa di Yesus Raja na marmuliai, asa gabi parbarita na sitong, unang magabi dohot tita marbarita gabus, na mangaliluhot dong adjolba. Ale parsidohot mahita mabaritahon hasitongani, asa moru na lilu, jalagada ma namar hasitongan. Ay disuruh Tuhan Yesus do tuhita gabi parbarita, songon natar surat di Matius 20 ayat 10 sia rodi 20 didok laho mahamu podai hamu masalhu bangso laos ajari hamu manasida mangaraduti nasahata naung hupatikot tu hamu di pamonang mahita molomar sitiu patu Yesus Raja namar mulia monang dinamar barita nauli dohok patu panadingkani marmulia ma Yesus di bagasar rohani na porsea ai tarpasu-pasu do hita di hasit tonganna. Amin.